Swastiastu. Swastiastu, Bapak. Nggih, swastiastu. Nggih, swastiastu. Mataken Bapak niki. Nggih, ampun Bapak mataken beli punya. Swastiastu niku ampun. Oh, nggih, kénten tiang jagi ngrereh tempat konsultasi. Nikaang driki sareng timpal tiangé. Oh, ngrereh Pak Jero. Bapak kan tenangan tiang. Oh, Pak Jero niku. Oh, Pak Jero. Nggih. Sing anu Pak Jero. Nggih, nggih. Bapak, Bapak. Oh, kénten. Pak Jero. Dija niki, Pak? Kénten. Tiang apa niki? Oh, Bapak. Oh, nggih. Nggih. Pak Jero kénten. Oh, nggih, nggih. Nggih. Ampura Jero. Nggih. Eh, sandalé. Benang makta sandal mriki, mriki. Oh, ten dados. Ten, mriki kenang, kenang. Oh, kénten. Nang nuwun. Nggih, ampura niki. Nggih, Jero, nggih, nggih. Aduh. Aduh. Kenapa, Pak? Ih, ragané wau pertama mriki. Oh, ragané durung paham niki. Anu niki nih, nah yén kadi tiang undang-undang niki nggih. Nggih. Nak tiang Pak Jero niki. Nggih, Pak. Seharusnya niki nak genah tiang niki steril, Pak. Ragané mriki seharusnya nak mapakaian adat. Lengkap kénten, kamben, mudeng kénten, nak genah tiang steril driki. Kénten. Nak kénten, Pak, Pak Jero, tiang ten uning nika driki steril. Makanya tiang ten ngaba nika. Nah, yén kénten kan. Nah, simpel nika tiang ragané nah uling doh, pang punang ragané carat curut yén kadi tiangé. Tiang wénten. Jangan simpel niki, pang anu. Driki wénten si tiang menyewakan wénten. Alat-alat kénten wénten niki. Niki selengkapnya nih niki. Dados ragané milih kénten. Yang Oh, nggih. Jagi matulak mulih ngambil pakaian adat, dados. Oh. Pin kadi tiangé niki, tiang niki. Ah, harus nyewa niki. Nggih, ngéten. Oh iya, tiang masilang ten masilang niki ngumbah tiang yang ngelondre niki. Nggih. Ngéten niki. Oh, niki. Nggih, amun kénten pang énggal tiang niki ngalih pun tiang udeng asiki sareng kamben. Oh, kénten nggih. Niki. Nggih. Niki 35.000. 35.000 nggih. Nggih, nggih. Terus wénten tambahan canang napi nika? Nggih, niki 35.000. Tapi sebenarnya ragané harus saput niki. Lengkap kénten, ten kan harus kan mengundang. Ampun pakaian adat niki. Tapi pakaian makamben masa ten masenteng utawi saput kénten. Oh, nika malih kuda niki? Niki saputné malih 15.000. Kénten, ragané tinggal mabaos tentang napi malih kekirangan. Nggih. Wénten, wénten nika upakarané ragané jagi mriki. Satu masalah nika 100.000 nya kan, niki wénten wargi. 100.000? Nggih, nika banten nih. Oh, kénten nggih, masalah percintaan manten kénten, Pak. Oh, ngéten. Ampura Jero tiang nggih. Oh, ngéten niki dadosné 150 kénten. 50. Nggih, nika kirang-kirangin malih kedik, Pak. Tuh, nika pun harga corona, Pak, nika. Niki dija tiang dados kénten masalinan? Oh, rika dados. Yang penting punang riki. Oh, niki mayah masih tiang. Don free nika, free. Oh, kénten. Nggih. Terus niki tiang sekalian kénten nih. Tuh, niki di awal niki. Oh, mangkin. Nggih, harus nika. Oh. 150.000. Sareng uang pendaftaran niki déréng ragané. Wah, di awal niki online niki, anu kan, ya, malih 50.000, 200.000 di awal. Marah teka dini bapa roti nyawa gitu. Niki 150. Nggih, sareng pendaftaran malih 50.000. Oh, wajib niki? Niki wajib. Oh, nggih. Mun ragu ragané dados niki. Oh, ten, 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 Jero, Jero, tiang niki yakti. Tiang kénten. Nggih. Salinan depan, nggih. Nggih. Nggih, Pak Jero. Nggih. Niki, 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 niki nuwun. Nah, kadi niki, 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 oh, niki. Nggih. Nggih. Nah, kénten. Kan, ih, bagus, nggih. Nggih. Pasti ragané berpikir nggih. Nggih. Ragané pakaian adat, lengkap, tiang orang steril, tiang kadi niki. Nggih, tiang, nah, tiang niki lah uniknya driki. Kan, nah, niki yang kita utamakan yang pendatang. Yang tiang driki kan pun saya driki, ten kija-kija. Ragané kan pendatang. Pakaiannya niki lah ngranang ragané steril driki. Oh, kénten. Ngénten. Kalau belah niki, Pak? Nah, niku kan harga. Sebenarnya napi tujuan ragané mriki pang simpel niki? Kénten, Pak, tiang kan konsultasi masalah percintaan. Oh, nggih, yén tiang Pak Jero driki percintaan, bisnis, karir, lan sebagainya pun biasa menangani kénten. Nggih, kan tiang sampun umur lah niki, yén timpal-timpal tiang sampun nganten. Oh, déréng ragané masih polih kénten. Oh. Déréng, nggih. Kasihan dalem masih ragané nggih. Yén cara anu sandal duén timpal, Pak, niki pasangan. Nggih. Truk duén wénten gandengan, Pak. Prihatin dadiné tiang. Nah, nika pun, Pak, Jero tiang konsultasi. Oh, nggih. Setelah Pak Jero terawang nika umah ragané di sisin jalané nggih. Nggih, nggih, nika. Nggih. Dados uning nika, Jero. Nggih, yakti uning nggih, yén tengah jalan tabrak truk umah ragané. Oh, nggih, nggih. Nggih, kénten punika napi wastané, yén ragané kapah jumah nggih. Nggih, nika yakti, nggih, yakti nika. Amun libur pada jumah. Nggih, yakti nika, Jero. Nggih, dados uning. Nggih, amun ten libur ragané kan magaé, kéngkénang jumah. Oh, nggih sih. Nggih, kénten. Mangkin dulu, sabar, sabar. Niki, niki, niki serius niki. Setelah Pak Jero terawang, Nggih. Ragané niki intinya harus sabar. Jodoh nika tidak di tangan Tuhan. Intinya. Nggih. Tuhan cuma menyediakan ragané jodoh. Oke. Jodoh pun wénten disediakan, tapi mungkin jodoh ragané niki kari disayang orang lain. Masih bersama orang lain, nah kari matunangan ajak orang lain, mungkin seperti nika. Intinya ragané harus sabar, sabar, dan sabar. Nah, nikelah makanya tiang mriki. Karena kesabaran tiang niki sudah habis, makanya tiang minta solusi mriki. Nah, nika ragané mencari tempat dan orang yang tepat. Nggih. Jika ada masalah, pasti ada solusi. Mantap. Nah. Ragané pun berpikir positif nika. Nika yén pun. Tiang ampun lintunyan berpikir riki, tiang niki ampun karanang tiang ragané resep-resep sané manjur kénten riki. Tapi kan tiang ten sakit, Pak. Nah, nikelah kelebihan genah tiang riki. Karena niki resep-resep khusus yang tiang berikan, wénten uang tambahan, kénten niki malih 500.000. Wah. Punang makesiab niki, nak. Bayar tiang. Nggih, niki mungkin teman jodoh ten. Nggih. Nah, kénten niki peluangnya jodoh besar, jodoh yang akan ruwet ragané ten, pusing ten kénten. Mangkin dumun, maksudnya niki obat niki. Yén untuk khusus obat nika tiang kasih tiga jenis. Ini ke satu obat nika 100.000. Kénten ketiga obat kan 300.000. Sareng tunyan pun makelo raga ngorta-ngorta, nah tiang memberikan pemahaman dan lain sebagainya nika malih 200.000. Dadosnya 500.000 kénten. Tambah tunyan 200. Ah, nika munang nika nah di awal niki. Tiang ngecek tadi 700-an nggih. Nggih. Niki malih 500.000 kénten. 500.000, Pak, nggih. Nggih, malih 500.000. Nah, ini langsung tiang serahkan obat kénten langsung. Nggih, pang cepet. Nggih, nah niki suksma nggih. Niki wénten garansi. Nah, nyana niki garansi punang misi nakon garansi ragané niki nak obat patén niki. Niki obat-obat khusus niki. Ah, niki kalih tiang icén, Bapak. Niki pil Cina niki, manjur niki. Di saat ragané kesepian, pang tan ja inget tentang permasalahan, ajeng niki. Kadang-kadang kan, kadang-kadang tiang pas pedidi niki tiang merasa kesepian. Nggih, nak pedidi ragané kan sepi. Nggih. Niki minum, pang ragané melupakan segala permasalahan yang ada. Niki. Niki efek beratnya niki memberikan efek ringan, Anda akan merasa tenang, lalu Anda akan tertidur, Anda akan lupa dengan permasalahan yang ada. Gitu. Pak, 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 punang mangkin, déréng ajeng niki. Oh, nggih. Nggih, niki. Oh, berarti kénten. Efeknya nanti kadén tiang mangkin ya? Ten mangkin niki, niki obat pertama. Nggih. Niki sané kaping kalih. Niki minyak gosok relaksasi. Kénten. Buh, yakin. Nah, niki aluh niki, Pak. Niki gosok ring di selagan pikangnya, Pak. Gosok terus, terus, kénten. Nggih. Nah, kénten. Tapi yén driki agak efeknya niki makeluan, Pak. Berarti tiang mulih, Mas. Nggih, niki di jumah nggih, Pak. Yén coba tiang driki, ton, yén terus gosok, gosok di sampai ragané nyaman, sampai keluar cairan putih, di situlah kenikmatan hidup. Oh, berarti harus terus gosok. Nggih, terus gosok. Pas sampai keluar cairan putih. Nggih. Pun kénten, niki obat terakhir nomor 3. Niki mendekatkan dengannya. Pang, Pak, datang dekat dengannya, kénten. Oke. Nggih, niki. Niki membuat ragané akan lupa akan permasalahan, jeg tenang, ten ja mikir napi-napi, kénten. Dados buka niki. Nggih, punang, niki di jumahnya buka, nggih. Nggih, niki genahang dumunnya niki di jumah. Nah, niki anu, kalau niki solusi terakhir. Niki. Niki berarti mendekatkan dengannya. Nggih, niki mendekatkan dengannya, pokoknya jeg mendekatkan dengannya, kénten.